Ah, iyo. Sungai Buluah Utara. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Wah. Satu kata untuk hari ini. Sungai Buluah Utara bisa. Kacau ya, Man. Hah? Macam kacau ni, studio. Studio, eh? Kacau. Baru dia tabang kan, oh, lado tu mah. Bibik api kan. Tangkai pendek. Tangkai pendek. Ya, tangkai pendek. Bisa lagi kau. Pendek. 200 nasi dalam rangkuang, ya. Op. Op. Apa, Bang? Op. Bagi ni, Bang. Op. Ini mana, Bang? Ndak sarden kalau, Bang. Ada. Ayam, Bang. Ayam. Buat ayam ni ketek. Bakso, bakso, eh. Hah? Bakso, bakso, eh. Ya, bakso, bakso. Ndak biaso urang kan sarden, eh, Bang. Sarden, mi. Sup rendang itu buat teh, Bang. Weh. Ini ayam, itu sup rendang lah, eh. Buat santan, eh. Ya. Kan bisa, cuman gas banyak kali tu. Carilah kayu bawah, kayu banyak tu kunci lah. Ayam rica-rica bisa tu. Ya. Yang ni korang, Man? Wah, ada dulu, ah. Oi, nak beda punyo leko korang, kalau hisap leko korang, so, punyo beda tu, ko. Baku punyo angku, tentang angku punyo jabatan. Ya, mau dah, kawan. Iya, hisap aja. Hisap lah. Aman mambangkangkan jabatan andai. So, nak buat ujiannya, ya. Wah. Ya. Kan memang. Oh, ya memang. Ayam. Dagiang lah, sangkuik-sangkuik lah. Oh, iya, mondok. Amak ado, eh? Makan buah raya, ah? Ko mintuo gini, ah. Mintuo, ya. Mintuo gini. Kan mintuo buek, nah. Ado ko masih sama. Ayam tu ya. Itu apa? Hah? Ayo. Uai. Ada sana. Ni. Isinya. Yang baik je makan, si duo. Bayar, bayar dulu. Ah, nasi ko, biar awak aku lagi. Jatuhnyo tu kadang-kadang suun, kan. Iya. Nah, duo kali, ya. Nah, ya, Bang. Bali sambalnyo ni makanannyo. Ada tu lah. Kito kini ko mah. Bu indok mo nyo lah, mah indok mah. Duduak di siko lu. Angek di gunuang, angek di bawah beda yo. Padiah. Siap tu ngalepak kulik dia. Masih kon, Bang. Si bana-bana bensin tu, Pit. Ko mejo tu ngabau ko lai. Oh, banyak ni pedang. Dah gawak lah kau ni. Kurang ni. Dah pedang. Capek. Apo lah Bang asin tu nah? Lah. Ah, ndak bisa, Bang. Ayo, Bang. Apa mah? Ya. Cindok, Bang. Oke, oke. Tambah lagi. Ah, itu lah. Bisa, bisa. Kalau setting kau hijau terus. Beneran sayo. Pira tadi menang, kan? Bang, tadi hijau dah nih, Bang. Kalau bilang. Bisa kau berapa tu? Bisa kau berapa tu? Cak dia bungkus aku lah hijau je, Bang. Entuk je lah. Nah, yo dah je. Tunda boleh gak, eh? Nah, minumannya. Itu je. Lah masak, Bang. Lah masak ke? Oh, itu masak. Kalau lah. Dah lah minum nak. Dah lah. Ah, itu lulus tu. Iya, kalau lulus tadi, iya. Ini ITB, ITB. Itu ya, main lain lah. Tes, tes. Minum, Bang. Minum, minum, minum. Halo, minum, halo. Minum dulu, Bang. Marapi 2022. Bisa. Sungai Buloh Utara, bre. Sungai Buloh Utara. Bisa. Bisa, bisa. Alhamdulillah bisa.